ZPC tungtawn a nang i na muhzia sawk vai meh maw, makai tuanvai hihna tawh kisai ahi phia zong a, ong pai zin le lengte tawh kisai ahi tawh, thu kisungte tawh kisai, mipi tungah, media tungah na pulak nop ci ni maw, theih ding a kilawm na genkhiat nopte nang i reflection sawk tawh taka tawh nong gensak ti. Tedim Post mahmah tungah i zong na lungdamna masa nang pulak nuam ing. In kei ka min pen Andrew Pau Lian Nun hi na, tu laitak ZIUSA Board of Directors, Board Chairman ka sep laitak hi. In International Peace Conference 2026 mate, KL tawh kisai in a, ka lungsim la mahmah pen Mizo gam pana i sanggamte le Manipur lam pana i sanggamte ong pai ding uh, ong lenkhiat ding uh, Aizawl pan lenkhiat ding a flight uh delay a masa. A delay pen nih vei khawng kisot to in a, tua teng pana delay bek nawn lo in a, nitak khuamui tak ciang ci ding hiam, cancel hiau e. A cancel tak ciang amau zong Facebook khawng nan na post in a, tua khit ciang kei kiang message lut in a, a laisai, thanem sa in a, ko inn na na ciah kik uh ngei, ko bel a pai dia kileh kik uh ngei ci e. Tua tak ciang a kihopha kik in a, bang le bang le hanciam lai uh, zingsang khuavak teh, khuavak tung in mate. Flight te ngen un ci in a, amau zong ngen ke in a, lak beh ke in a, la thak ke in a, tua teng tawh conference ni masa ni, nitak a group khat hong tung. Conference ni nih ni le a tawp ni zingsang tung a group khat hong tung in a, vanleng kuan pana hong paisuak hi zezen maw. Tua in a bang lak hiam cih leh, hih dan a in person a, a mi a i kimuh pen vang om, vang om i cihnopna lungsim kilang, lungsim om kei leh utna kilang khia thei lo e. Tua ei ci kikaihkhop tak ciang a i thu pen, i kikup dan pen min mahmah mate. Amau zong Mizo gamte bai le diakin a, Zomi Cultural Society ci in a, amau bang zong Tonsim ah inn khat a na ngah lian maw, kumpi sung panin ah tua khawng in presentation khawng bawl kei amau zong, a inn fund zon lai uh a, a foundation chia khawng ahi zong a, a step by step a maw, tua hong lak kei in ah thang pia mahmah maw. Tua pen a i ci a masa in ah a overview lakah khat tua ka lungsim ah hong sukha mahmah ei. A dangte nong dotna zui in ah behlap ni ngei Mary. Ok. Tua leh, hi tutu-a bang hi leh pen tua hong paite tawh kisai a nang kicing tak a ci ni maw, nang i na muhna la nong gensak ci leh. Hi sungah i thu kikupnate suang mai ve maw, hi ni nih i neih sungah thu kikupnate cih ciang bel pawlkhat bel media sungah genhuai na sak lohte bel ki skip ziau thei ci ni maw. Tua lo a, bang phadiak ci ni maw, bang message phadiak pen nang mipi tungah pia nuam maw, hi hong paite tawh ahi lo a kikupna. Hi conference tawh kisai message ka piak nop leh, ahi kei a leh i resolution te mipi theih dia mate ka pulak nop in ahih leh, en hi conference in ah legitimacy a kizong hi maw, mandate a kizong hi. Tua khit tak ciang in ah, kusapi uh representation mate. Oh, hi peace, ko peace deih hi ung cih pen a Kawl mangpa hi ta leh, a non-government te hi ta leh, hi a US lam ah zong mate, presentation khat peuhpeuh neih ding tak ciang a ko peace initiative ka la uh hi i cih pen, a hua, online pan a online campaign i ci ding hiam, influencer te tawh kiho a mate, peace thu a thu a kigengen pen a phual a ci ding hiam, in person in a mate interaction om in a, tua khit ciang a, scholar te, expert te in a amau i muhna tuamtuam hong sungkhia maw. Tua teng pen a thupitna, dena ka cih mah bang a legitimacy a kizong hi maw, i Zomi in a. Tua hi leh Zomi min tawh peace ka lunggulhna om mah hi ci a i gen theih nading. A hang in a Malaysia ei 30,000 om. UN kiangah zong kigen thei, a thu phial a, a kisai pah kei zong a. Tua khit tak ciang a, US ah ei 30,000 a tawm pen om ding. Tua pen US a state te zong ai kia leh a tuamtuam maw, organization tuamtuam, private foundation te, hi dan a community a huh tuamtuam te khawng kiangah maw, i sepna kilakkhia thei. Cih tua in ang dawng masa ni ngei.